Nagpuraw day tarutang tabibig mo naglabasi tatungog mo nakanismisi taniwat mo tumarawit-wit tilain ka ichis-chismis aguyaw ka ti kaaruba nung tabagin di mo makita bibigat ang chismi-chismis agmal-malin makitungtungin agayab kapay iti kakaduan ada si tujin apagsasangwan awan nga tanting maaramidam agwalay lati obra agchismis lat paglainam nagatiddugan kadilang ay agawid kan kay anak mo agsasamit da basta unay nabis-bisin da salit nga ina awan bibiyang na nilakay mo kat agkub-kubon tirigat na nga agtrabaho dimpay amo tiragbeng mo aglang-lang ay lagtaan mo nagsanger tapay ud mo keng agat si karilyo di kanto agbabawi isukat na kamilakay mo bigbigat ang chismi-chismis agmal-malin makitungtungin agayab kapay iti kakaduang ada si tujin apagsasangwan ay namanan agawid kan tay anak mo agsasamit da basta bisinda salit nga ina awan bibiyang na thank you. Sa may bintana, maraming tao sa kalsada, walis tingting ang hawak nila, nakakamiwang pa ang iba. Dahil sila ay mabunganga, sila ngayon
sama-sama, tinatawag silang chismosa. Sari-sari ang kwento nila. Sisiraan ang kapitbahay, pati na rin ibang barangay. Akala mo sila ay santo, tinatago ang kanilang baho. Sila ngayon'y binansagan, Marites ang kanilang pangalan. Ano ang latest, sabi ng iba, i-post mo na sa social media. Pati Facebook nadadamay na, status at shared post nila. Patama sa mga friends nila, sila lang din ang nakakahiya. Punong-puno ang timeline nila, dyan ay may meeting sila. I-comment ang gusto nila, profile ay nakalak na. Hoy ikaw na Marites, pag tumawa nakabungis-ngis, nag-recruit ka pa ng alipores para may kasamang magchismis. Oy Mare, ano bang latest ngayon? Ano na? Teka, kailangan i-post natin sa social media para updated sila, o di ba? Para mas masaya. O sige Mare, post mo na. Sisiraan ang kapitbahay, pati na rin ibang barangay. Akala mo sila ay santo, tinatago ang kanilang baho. Sila ngayon'y binansagan, Marites ang kanilang pangalan. Ano ang latest, sabi ng iba, i-post mo na sa social media. Pati Facebook nadadamay na, status at shared post nila. Patama sa mga friends nila, sila lang din ang nakakahiya. Punong-puno ang timeline nila, dyan ay may meeting sila. I-comment ang gusto nila, profile ay nakalak na. Hoy ikaw na Marites, pag tumawa nakabungis-ngis, nag-recruit ng alipores para may kasamang magchismis. Hoy Mare, ano bang latest ngayon? Ano na? Teka, kailangan i-post natin sa social media para updated sila. O, di ba? Para mas masaya. O, sige. Mare, post mo na. O, ayan. Na-post na. Adaak dito'y nga ang trabaho. Adayo unay lugar nga ayan ko. Amok met di obligasyon ko, ipaay ko ang ama sa pulmo. Uray adayo akta na pudnua, siksikalaeng ti inak inay ayan. Sikalaeng ti inak ichat-chat, uray pa'y no adot pa ka kumikumas. Impaay ko ti amin nga oras ko, pasaray maungta nakpayen kinamong ko. Takanayon apal pa ti trabaho, tasikalat at dato'y panunot ko. Ur-uraye
Adan sakit din sa balik di ta puso. Isut kun kuna to'y nakem ko. Agyaman ang apotin kay panagbuya, sapay ko matalik pa sa'yo. Agriinga iti bigbigat, dakes adamag ti inak nasagap. Adda kanuti kaang angkas mo, di ta motor nagmayat ti kayat kat mo. Awan nakit din iti babain mo, siya pigimatang sa baliti iniyang kas mo. Nupay kasta ay ket palubusan ka, lumakasapulak inkanto gumurgura. Urayek tachat ken tawag mo, ngemawan meten iti maawat ko. Adan sakit din sa balik di ta puso. Isut kun kuna to'y nakem ko. Urayek tachat ken tawag mo, ngem awan meten iti maawat ko. Adan sakit din sa balik di ta puso. Isut kun kuna to'y nakem ko. Isut kun kuna to'y nakem ko. I hate you. May saak ang marigriga, kanayon nagsalsalukan. Awan iti nagkadalag, tana panglaw ti panagbiyak. Kasla di da pagan-ano, awan ado agayim ko. Tanababati adal ko grade 1 lat na'y turpos ko didak na ikan kano. Awan na talged apanggedan, taawan nga rod tinagadalan. Makital talon makipurdiya, tapno adda pang biyag ti pamilya. Kanayon ak nga agsagsagaba, rigat tuok inak marikerik na. Nas kunlati aggagat ipang pangruna ti manggad sorwan ti agsalimot mo. Awan na talgeda panggedan, tawan nga ruti nagadalan. Makital talon makipurdiya, tapno adda pang biyag ti pamilya. Kanayon ak nga agsagsagaba, rigat tuok inak marikerik na.
Nas kenlati aggagat ipang pangruna ti manggad surwan ti agsalimot-mot. Nas kenlati aggagat ipang pangruna ti manggad surwan ti agsalimot-mot. Di kan aging iimma taamok ti ugaling bakbakutan ka lang ngaruden ngem awanan nakem natangsit ka lang nga agpaiso apaem aming at tao. Di kan aging dadalos taamong ti galad mo pumanos ka di ta Facebook nga agpalpalastog ipagarup mun sano dayaw mo kat katawaan da ka ti tattao. Nakatangtang sit ka babae apera ka nga perpermi no agayat ka doble makisinsin narak iti sa bali. Nakatangtang sit ka babae wakwakirat pa'y perpermi saan amak nagmay sa alalaki feeling na pintas feeling sexy. Di ka pa may kuwan panaw kabsat at dapat tinayon na. Anya ka di tisap sa pulem ta amin apaeng adutin ka karkaritin ta pusong awanan nakem awan bain mo iti tao makiap-apa ka iti publiko. Nagkatangtangsit ka babae apera ka nga perpermi no agayat ka doble makisinsin narak iti sa bali. Nakatangtangsit ka babae wakwakirat ka nga perpermi saan amak nagmay sa alalaki feeling na pintas feeling sexy. Nakatangtangsit ka babae apera ka nga perpermi no agayat ka doble makisinsin narak iti sa bali. Nakatangtangsit ka babae wakwakirat pa'y nga perpermi saan amak nagmay sa alalaki feeling na pintas feeling sexy. Saan amak nagmay sa alaki feeling na pintas feeling sexy. Yeah. Bashet para kagagiti nagbibiter na bashet. Nagkuritak iti kanta tapno ko na kadaliw-liwa impos ko ti social media nagado ti agbuy-buya maragarag sa kantidad duma agas kanot banbanog da adakat katawaan da bayat ti panaginan na lumaminsan kat i-share da tamagusgustuanan da lumaminsan i-download da kanayon nga ipatukar da saan bumet ang maliklikan nuwad da mapasagidan kasta unay unget da ag-comment ken ag-PM da siya kuntay ap-apaan da siya kuntay dila
ket bitter da taawan met itinaganda. Kasta unay sursurunda nukatawa at tay comment da. Kasta unay tipong tutda tanapaklan nga kontrabida. Saan da ka asuportaran sikat inda apalan di da amuti kumanta tas silang ti boses da. Nupay kasta agyamanak ta binuyam daytoy kantak ditoy YouTube suruten dak bareng isot paglung awan. Agyamanak o bashers ko taumad adu ti viewers ko agayab kapay gagayim mo nga manglais to'y pinartot ko. Saan da ka asuportaran sikat inda apalan di da ang muti kumanta tas silang ti boses da. Ket bitan nga agpatingga daytoy kantat aparaken ka no magustuhan ulit manen wenno i-share mo dita Facebook mo. Thank you. Gen na iti parbangon kaslabaybay nga agalo-alon nagmayat itirik na makapabang ar makapapigsa. Ipa! Pudno ang makapamurmuray dudong tingiti agsapa nagmayat pa iti isen na kaslaawan ti parikot na. Gen-gened iti parbangon awan iti pagdanagam awan mading nga itden na no di napintas apan nagkadawa. Gen-gened iti parbangon nung maminsan ket nakapsot no dadungan nakapigpigsa aglalo no awan ti kadwada. Gen-gened iti parbangon nung maminsan napagbiit nung maminsan nakapapaot amin asusuoket na uot. Gen-gened iti parbangon agsusukat pa iti posisyon adda paragon nga ited na hamok na amom no anya dayta. Iha! Gen-gened nung maminsan saan mo ang mapakadaan kilaat amariknam matartaran takan tulad ta. Uray sa dino ti ayan mo mariknam lata ti gen-gened uncontrolled situation na kunada di mo malabdan itirik na. Awan pilpilyen ti gen-gened big-bigat wenno al-aldawan. Gen-gened iti parbangon isukanot kagaganasan. Gen-gened iti parbangon nung maminsan ket nakapsot no daduma nakapigpigsa aglalo no awan ti kadwada. Gen-gened iti parbangon nung maminsan napagbiit nung maminsan nakapapaot amin asusuoket na uot. Gen-gened iti parbangon agsusukat pa iti posisyon adda parabor nga ited na amok nga amom no
uncontrolled situation na kunada, di mo malapdan, itirik na. Awan pilpilyen tigen gened, bigbigat wino al-aldawan, gen-gened iti parbangon, isukanot kagaganasan. Yeehaw! Gen-gened iti parbangon, nung maminsan ket nakapsot, nudad duman nakapigpigsa, aglalo no awan ti kadwada. Gen-gened iti parbangon, nung maminsan napagbiit, nung maminsan nakapapaot, amin aso suot ket naot-ot. Gen-gened iti parbangon, agsusukat pa iti posisyon, adda parabor nga iten na, amok nga amom no anya dayta, the best exercise kun kunada. Gen-gened iti parbangon, the best exercise kun kunada. Gen-gened iti parbangon. Thank you. Bumangon na tibig-bigat, tama panakon agrubuan. Ni bakit ko nakauldag, di pa'y nakaimuk-muka. Agmulagat to'y mata, taawan pa'y ti pamigat. Mabisinan to'y istomak, ngumrugi akong ti agdaliasan. Ni bakit ko, bakit ko, di napay amo, iti agluto, awan pa'y agas, ti banbanog ko, tano sumang peta, sumanaon. Para kadagi jay adating misis na nga sumanao dita apo, ay kat isala-sala yumot pasitin ipang nagyokin ko na da ito barang no agnakam. Payen ti aglaba, agraman braken pantina, agiilad ti amuna, no mga nakapigpigsa. Ay sos nagrawat siya payen ti aginaw, agsaga ti aglawlaw. Ay nagsadote ngam ano sa tigasat ko, radungdungwek ni bakit ko. Ay nagmalas kan ni bakit ko, oh bakit ko, hindi napaya mo,
agluto, awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumang peta, sumanao. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayamo, iti agluto, awan pa'y agas, di banbanog ko, nano sumagpeta, sumanao. Hoy sadot, bumangon kan, aldawan agriing kan, tamukat mo timang kendan, ngem nakaturog kapailan. Watwateng metabagbagin, day tatabam nagpuskulen, nagsadot ka nga agtrabaho, agdaw-dawat latiin ka ammo. No kayat mo't agkakwarta, ay agsalukag ka, di ka nga mangnamnama, iyawat isabalikan ka. Agtugtugaw iti bigbigat, tirabi agil-il-ilad, agkulkulong ka ti aldaw, nasdo pa yun jay karabaw. Kanayon nga agtaptapaya, agur-uray ti ayuda, nagpuskol meten day tarupam, agdaw-dawat lati paglaingam. No oras meti panangan, humuna ka pa yun jay lamisaan, tun malpas ka timakderkan, dimpay inawan tinanganam. Hoy sadot, agpanunot ka, tibiyag dito'y dagakat may maysa, agsapul kan ti panggedam, siguradong ti masakbayan. Sapay kumata indengam, daytoy kanta aparakin ka, aggaget ka, agsalukag ka, ragsak muntot nagpaiduman. No kayat mo't agkakwarta, ay agsalukag ka, di ka nga mangnamnama, iyawat isabalikan ka. Agtugtugaw iti bigbigat, tirabi agil-il-ilad, agkulkulong ka ti aldaw, nasdo pa yun jay karabaw. Kanayon nga agtaptapaya, agur-uray ti ayuda, nagpuskol meten day tarupam, agdaw-dawat lati paglaingam. Hoy sadot, agpanunot ka, tibiyag dito'y dagaket may maysa, agsapol ka ti panggedam, siguradong tot masakbayam. Sapay kumata indengam, daytoy kanta aparaken ka, aggaget ka, agsalukag ka, ragsak muntot nagpa